Чӑваш Енре паян нумай вырӑнта ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫченне чӑрмав кӳме пултарать. Хальлӗхе вара республикӑра 69 000 гектар ҫинче тӗш тырӑ ҫапнӑ. Канаш, Ҫӗрпӳ, Елчӗк районӗсенче ку кӑтарту 5 000 гектартан та иртет. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян Чӑваш Енре 150 000 тонна ылтӑн пӗрчӗ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Ытларах пайӗ тулӑ. Кӑҫал тухӑҫ пит савӑнтармасть, гектартан вӑтамран 21 центнер тухса пырать. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтарту 36-па танлашать. Ҫӗмӗрлесен тухӑҫӗ тата пӗчӗкрех, вӑтам кӑтарту 14 центнер ҫеҫ. Елчӗксем ҫӗрулми те кӑлараҫҫӗ. Ир пулакан иккӗмӗш ҫӑкӑра хальлӗхе пӗр гектар ҫинче 22 тонна пухса илнӗ.